Паян археологсем, историксем Шупашкар хула пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулса Мария Шестова тесе шутлакан хӗрарӑмӑн антропологи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашрӗҫ. Никольски соборне ҫӗнӗрен ҫӗклесси пирки калаҫрӗҫ. 17-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Шупашкарти хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирӗнче Романовсен йӑхташӗ Мария Шестова пурӑнни пирки чӑваш археологӗсем тахҫантанпах калаҫаҫҫӗ. Тинех пӗлтӗр ҫак вырӑна чавса ҫавӑнта пытарнӑ хӗрарӑм шӑммисене Мускава тӗпчеве ӑсатнӑ. Пит ал-ура шӑммисене шӑла ярса панӑ хыҫҫӑн вӗсем 22 паллӑ тӑрӑх Мария Шестованнипе пӗр килет тесе палӑртнӑ. Тупӑкра выртакан хӗрарӑм хӗрӗ 45 ҫулта, 153 сантиметр ҫӳллӗш. Анчах тӗпчевҫӗсем ҫак истори пулӑмне ҫирӗплетсех калама хӑяймарӗҫ-ха. Романовсен ҫурчӗпе те ыйтӑва сӳтсе явмалла. Никольски мӑнастирне ӗлӗк-авал паломниксем час-часах ҫӳрени паллӑ. Ун пирки халӗ те ытти хулара пурӑнакансем аса илнисем упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав материалсене йӑлтах пухса Историпе документсем ҫине никӗсленнӗ илемлӗ кинофильм ӳкерме сӗнекенсем те пулчӗҫ. Анчах унччен маларах культурӑпа истори пулӑмӗсен ҫӑлкуҫне, ҫак мӑнастырь вырнаҫнӑ вырӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле, малтанхи сӑна тавӑрмалла. Ҫав тӗллевпе хулари ыркӑмӑллӑх кӗнекине уҫма сӗнчӗҫ. Унта Шупашкарта, республикӑра пурӑнакансем кам мӗн чухлӗ пултарнӑ таран укҫа хывса хӑйсен ятне, хушаматне ҫырма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Николай Яковлев, Республика.